Ha wakala wahe mze Abdurahmani Idrisa, nano wananya ho ujimlifu wahao wahe le daho la Ngomani, minhum délégué à la défense, na Ahmada Mdjasiri, nano wananyao wabaki, ha wakala wa Monsieur le Préfet, mze Saidi Mmadi, na mze wahangu Yahya Salimu, nano wababa ne mazimedji walo harumwa le daho la Ngomani ho ujimlifu wahao, na Mohamed Djanfar, ha wakala waho wananya no wandzani wa Abdul Aziz Idris, ikao ndo kalamu rumia usiku wa leo, wendo tsongesa radja ho dahoni hunu. Wanambia nipveshe le daho linu, le daho ya hadja, le daho la inyarume, niwapveshe marahaba, marahaba yenda mno. Niwambie ukana izo waonisao pvanu, ngaridjua ukana enkoroshe kena uka pamba. Hapvo ikao ngarionao le dibwe namna lidjao. Yapvo wakati ridjoka upaswa enkoroshe riwo herile, kaina uka pamba kwezi bo Wangazidja. Bo wa Fumbuni. Apvo nge wanambia ukana nimpveshe marahaba, nimpvesheleni marahaba, nimwambieni ukana, eka itsoka pvwabaki mba hindru harumwa ze latabu zinu, wo tsi ule mivu, sha izo nde ze sanduku zindjiyao. Nimwambieni ukana eshahula shiliha, sha kashidjatolwa ho latabuni, sha shiliha. Esa shiliwa ni wandru wadjuwao, shiliwa ni wandru washikubaliu, shiliwa no walazimu washile. Yapvo shiliha. Apvo nge kwezi préfet na Salimu na Mohamed Djanfar, no wananyao walo yapvo, wanika bahasha sa inu ikao ngiyo na ralizi hwidjana. Inu nde sabuni kwezi ya eshahula shapishwa pvanu, rapishwa sho pvanu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu wanadhifu. Efuraha ngasinayo kwezi, nandapvo ramlahiki no dahoni hunu leo. Ha niaba yahe mwana hatru, mwana mshe wahatru. Binti wa Hamada Sheha, wa Sheha Ali wa Karizombo. Yazalihana harumwa le daho la hinyarume linu kwezi. Yakauroha. Yakauhundra mndru mme, mhunu mdjini. Yahundra Abdul Aziz wa Idrisa. Wa Shamfu. Yapvo si wenyi binti, si wanduza binti, si wana wa mabinti, rifurahi. Hauka mwana yazalwa dahoni, eka uroha, yo henda dahoni. Yo henda hatsaha daho, lendza itriso. Yo henda hatsaha damu. Ko mndru Fumbuni utsudjuwa ye mbeu yaho wana wa Idrisa Shamfu. Ya wazao ha Ngomani kwezi. Apvo nge kwezi. Ye daho la mnyarume ikao ye mze ulo pvanu hapvasa inu, ye mdjomba ulo pvanu mze Hamadi, mdjomba wa Mdambo. No wadjomba dunga pvanu Hamada Shamfi, na Lakriki, na Halifa, na Hamada Shamfi. Watsanganyihana wana wa Mamnabo, watrendelwa ni Muhamadi wa Hamada Sheha, wa Sheha Ali wa Karizombo. Mumwonao pvanu kwezi. Dje tsanganyihana wana wa fundi watru, ngadjo mrehemu hu Babi Salimu ya wazao dahoni hunu. Ngarimpvesheleao ni marahaba. Pvo ramparani mwahadja, mwahala, mwarudi mwazishukuriya, si nde handani shukura ngiyo yahatru, si wenye mwana mshe woyi, pvo renda daho djitukufu radja rahundra izi liwa za leo. Pvo riono leo entsi huntuntu, ko idjwamba entsi hunkuu, Yaumul Kubra. Entsi huru djo hudje eka Mungu apvendza Abdul Aziz woyi, yadje yafanye zitrendwa zahe opvahanu ndapvani pvahunu ndiho wandru wadjao ndahoni kwezi. Hutrendelwa ni watukufu harumwa ebinti laka hutrendelwa ni Shazuli wa Abubakari, Abubakari Nomani. Hudja pvaha ngodjo kaze kemba yaho mdjini hunu eka Mungu apvendze. Udunge Abdurahmani Idrisa zuki waho, nano wananyaho mze mbaba tsuwa ngo upande wa mumneni haho na Abdillahi wa hadja juzi. Wadja fanya zishughuli zahawo, apvo nge, no wadjomba, randzi député, mwananyaho, randzi préfet, wallahi waho ko yadjo amba ya Hasani, yadje yazaye mwana, ramwanisize zahe zizo uti mwa haire eka Mungu apvendze, ndaino wasa. Apvo nge, Tengwe mlo pvanu ngarimbeshelea marahaba, ngaromba Mwenyezi Mungu, yentsi huru djoka udja pvanu tsena mke pvanu nyontsi, mdje mwesheleka humbi ho mwahadja, rahadja raka hunwa ye chai, ya wonisa Abdul Aziz ndo wa Fumbuni, ya uka hundo hodahoni ya lola, halola ye binti wa Hamada Sheha Kafu, Kaolo, Hamada la pvambu djo mrehemu ka Mungu apvendze, apvo nge wadjomba hodahoni hunu, Madi Shanfi ya lola ni ya hudumu ze ndrongoo zinu wadjomba pia, nana Muhammad wa Hamada Sheha ngarimbeshelea marahaba. Nane mazimeji wa bilaho dahoni hunu, walo Manga, walo Ngazidja, ngarimbeshelea marahaba, Mungu namdjeze no malahoni hanyu ha usalama, eka Mungu apvendze, Mungu yari hetsina ngo djedje hanyu manyi kubwa zindji, ho dahoni hunu za Abdul Aziz, insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fatiha. Ahlul Bayt. Amin. Mwenyezi Mungu na huzuhalishe nyura ndjema ho dahoni hunu. Mungu na huzuhalishe ho dahoni hunu. Mungu na huzuhalishe ho dahoni hunu. Hundre marunda ho dahoni hunu. Na unduhuze, na ukaribu, na ujirani. Na wenu wandru pia wa hurwa pvanu, na zuki wawa, basi ya lo pvanu, eka Mungu apvendze, Hamada Shanfi, ngudjo himila ze ndjema za ho dahoni hunu, eka Mungu apvendze, Mungu yari hetsina mmo, rawe, rohandu zaho, rahurindi, eka Mungu apvendze, ridje pvanu ha ndjema zaho, eka Mungu apvendze, watsike ndzido, ndzido uzini, insha Allah, ha ndjema ndjuvu, ndjuvu, eka Mungu apvendze. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ikubwa inu, ngarombo Mwenyezi Mungu uridje pvanu tsena ha ndjema za saya tsena, eka Mungu apvendze, insha Allah. Professeur. Aye. Kwezi. Salama kwezi. Aruna alharusi soika kwezi. Tunajua kapo shimfa unemba unono, baraka na ndo. Tsoyi, tsoyi, ndo nasabi na mina mwandzani wangu. Kami pvanu ngamtso mkupepeya. Ojo shimeji wa mwinyi Saidi. Insha Allah. Kaujibiwa, kaujibiwa na nasi. Ewa. Marahaba mendji. Kila bisida bisido kwenye kanzu. Kile ndio kwa maana mtu achawe. Sasi, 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 sasi na mama. Ribara Abdulaziz Mfaume. Odoni ya mimi bo mfumo mko hangu ya Latifu, ya Latifu. Nyi wangalizi mapidja wale dayi la ntsanu kwa ntsanu, pvanu ndapvo rikaza ukifu ndasi nanyi ngaridjo onana na ndjema za saya tsena eka Mngu yapvendze, insha Allah. Ngarombo Mwenyezi Mngu tsi yale pvanu riparo harumwa le daho linu wilo, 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 na ndjema kuu, kuu swafi tsena eka Mngu yapvendze, insha Allah.